Вышелак швешиттама куназыны, вачигантома фетто шедарта кускамато пеше шур бобереди. Офта факани wildaриста кускамак фа унавад эттаман оррохизе. Ас адӕймагӕн хъарм зынаргъ у зынаргъ, фӕлтау хормагӕн бафӕразин, фӕлӕ йын уазал уа, уымӕн нӕ фӕразы. Давление барун уӕззау хатын мӕхи, Сасинка дӕр хъумӕ зына, фӕлӕ уӕдмӕ мӕхӕдӕг афӕлварун. Мӕнг фӕжуры зӕгъын, остадыл сауазӕр уагътой зӕронд кӕны цы, уӕд мын офтӕ дӕхӕдӕг дом зӕронд. Олостоль. 74 фӕсау, фӕстаг фунджазы 74. Масака маченджа куршеттан вадал шадис, анудас массажозе. Хомдан фентасма дуиссажозе. Хай, жасго фай шоссе бомбахсто шоссе. Шимо ӕвзонгдӕр фӕвджени дӕстӕй куы мбӕхсӕд. Мӕстӕй куы фӕжуры хишодых шофадом чидӕр тодофто. Уӕд куыд сӕм хъуамӕ фӕлӕууой, кӕд дӕхи астӕй мбӕхсыс, уӕд искӕй шотӕм куыд хъуамӕ фӕлӕууой хишодых шотӕм? Чуд ма фенунӕй, бакӕсунӕн. Адӕм дӕр куыд сызгъуыммӕ сты хофтӕ, азы къаддӕр мит дӕр нал уары. Январы мын дыууӕ корк ӕрбадти, февралы та мын ӕртӕ корк бады херынкъуырдты. Дзӕгъӕйлаг фӕу, кӕд та кӕдӕм ныццавтай. Мемӕ хъусты гуыртт-гуырттӕй рӕстмӕ хатгӕ дӕр нӕ кӕнын. Кӕм и Сасинкъа, куы мын абарид, ахъӕр ӕм кӕнон. О, дӕлӕ усы ус, Сасинкъа фӕдӕуадӕ. Мӕ фӕдисон сыхаг, цыдӕр мӕхи взӕр хатын, абар ма мын ӕй, мӕ давление. Фӕсавӕн, дохтыр дын дӕ. Уый дон кӕй фӕласуидон хъӕмпы халмӕ дӕр фӕлӕбуры ӕххуысӕнхъӕл. Шебездохтатах спорта барматтар боохтой. Ды аппараты гуыпп-гуыпмӕ хъусдзынӕ, ӕз та цифртӕм кӕсдзынӕн. Омӕ мӕ ды рӕстмӕ нӕ уыныс. Мама журмӕ ма улӕф, бынтондӕр ма улӕф. Ма улӕф. Мауал сулӕф. Истӕм. Ис мӕм и мӕхӕдӕг дӕр зонын, фӕлӕ мӕм шанс ис, уый нӕ зонын. Ныр базӕвгар ахӕсджытӕ тостын нӕу. Мӕнӕ херын баназджына Рибоксин, Панангин, Карведилол Сандуз. Сихорыл баназджына Дибазол, Папазол ма Афобазол. Изӕры баназджына Ой, Сосинка, ой, ӕппӕт сыхустӕ фӕнымадтай. Уыдонӕй ма ӕз изӕрмӕ ахӕсджынӕн. Изӕры та баназджына иу сыкъа арахъхъ. О, фӕсӕрай, фӕсӕрай, мӕ сыхаг, мӕныл афтӕ чи ауды. Зӕгъын ма та мын изӕрмӕ дӕр исты мастхъус рафыссинаг дӕ. Ды ма, зӕгъгӕ, уӕлдӕр медицинон ахуырад фӕдӕ, уӕд нӕ хъӕуы главврачӕй нӕ кусис. Нӕ хъуаджы мажур. Стӕй пациенттӕм, уыма рынчынтӕм афтӕ фӕлмӕн звыз дӕхи зӕххӕй. Ӕмӕ диссаг, дӕ хуызӕн медицинон хумын госпиталы куы уыдаид, уӕд чын ӕнӕхъӕн мӕй дӕр нӕ баззадаин, ӕнӕхъӕн мӕй. Ладикъойы цӕмӕйдӕр дӕ хъуамӕ бафӕрсон. Бафӕрс, табуафси бафӕрс, Зӕнджын адӕймагы бафӕрсы худинаг никуы уыд, уӕлдайдӕр мӕ хуызӕн зӕнджын адӕм бирӕ нал сты, тынг сыстӕм стӕм. Хъусын дӕм, табуафси. Дӕ рӕстӕджы хӕстмӕ уырнунтӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ мӕ рӕстӕджы уырнунтӕ нӕ уыд. Хуыцаумӕ кувӕг адӕм уыд, фӕлӕ сӕ уырнунтӕ нӕ хуыдтой. Дӕлӕ мын нӕхи къотъизӕрдта, ӕнӕхи стыр хӕсты рӕстӕджы, дам, некканды устытимӕ иу уырнур лӕппулӕг бадти, дыууиссӕдз Йӕ цъиутӕ дӕр ма, дам, бахастат карк. Ӕмӕ, дам, устыты афтӕдтӕ ӕмӕ, дам, акӕсты дӕр дӕ сӕр, дам, адар дуарӕй, ӕмӕ, дам, мӕнӕн мӕ уырнуздзинад ӕхсӕнгарз райсыны бар нӕ дӕтты. Мӕ чи зоны, раст уыд. Ӕмӕ, дам, стӕй хӕст куы фӕци, уӕд, дам, йӕхи гуманитарон ӕххуысуарӕг скодта. Аннасыны, ох, аннасыны! Уӕззау рӕстӕджы дӕхи бааууон кӕн, ӕмӕ стӕй гуманитарон ӕххуысы уарӕг дӕхи скӕн. Ӕмӕ, дам, Хуыцауӕй ратгӕ уыд уыцы гуманитарон ӕххуыс, зӕххон хъуыддагыл ӕй цӕмӕн нӕ банымадта. Ӕртӕ стыр хӕсты рӕстӕджы дӕр афтӕтӕ кодтой. Ӕз ӕй зыдтон, мӕ ацыдӕй нӕ колхоз фӕстӕмӕ алӕузин, фӕлӕ уӕддӕр афардӕг дӕн. Ӕмӕ кӕд досыдӕй колхоз фӕстӕмӕ алӕууыдаид, уӕд ын ницы гӕнӕн уыд ӕмӕ бынаты баззадаис? Гӕнӕн та куыд нӕ уыд, уыдис, фӕлӕ мӕ бырон хъуыдис, бырон, ӕмӕ мӕ къухы нӕ бафтыд. Ӕмӕ мӕнӕ мохуӕтти ахастаис, ӕз сӕм чынджы куы рцыдтӕн ацы сӕкӕрты, райсом ӕртӕ фоджыслосӕн куыв куы ртымбыл кодтон бырӕттӕ, нӕхи сомофтӕ дӕр куы зыдта, сы чызгон нӕ куы ӕрцыдаид, уӕддам нӕ песы труба дӕр бырӕтты быффӕуыдаид, уыргӕфтыд куы фӕдӕн. Хӕумӕ-иу дзырдтой сылгоймагӕн, дам, йӕ зыкку даргъ, йӕ зонд чыбыр. Охӕн быру, нӕ-нӕ! Уӕдӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ ӕмӕ гӕххӕтт. Гӕххӕтты та хъуамӕ фыст уыдаид. Ацы лӕг, дам, хъӕуы хам бынаты. Ацы лӕг, дам, хам бынаты куы нӕ уа, уӕд, дам, зын бӕсты сӕфт у. Фӕлӕ ма-иу бирӕтӕ сӕ азтӕй дӕр арӕчыхтытӕ кодтой. Ӕмӕ райстай цардӕгӕй залмӕ сосныууайын хъуыд. Ӕдӕ казарма куы фехӕлдӕуӕд, кӕд уыцы гӕххӕтт офтанчур райсӕн нӕ уыд, ӕми алкӕмӕн нӕ дӕттуй. Хионджы хъуыд, хион. Кӕннод та хъуг, хе гал, стӕй пух, пух. Фӕлӕ мо мадӕн уыцы рӕстӕджы бомбӕхсӕн нӕ уыди, туннелӕй фӕфале уыдойс, мӕнӕ-иу нӕхи хӕстыты нӕхи лӕппутӕ чидӕр тофтӕ куы кодтой. Формолхӕн ныфсон асайдтайс дӕхи мӕсты, фонджазу мискуы фӕбадтаис. Мӕнӕ чи у мӕ сыхаг, мӕнӕ, мӕнӕ мын куыд къуырмагонд сыхаг ис. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы тъунелы хуынкъ уыдис. Стӕй Ладикъо йӕ сӕрмӕ ахӕм фидиссаг митӕ хаста. Мӕхи тыххӕй ку кӕнын кодтон, нӕ мӕ кодтой, фӕлӕ сӕм бортхъирӕн кодтон, зын куы нӕма кӕнат, уӕд ын ам уӕхицӕн исты бафыдбылызтӕ кӕнджынӕн. Фӕтарстысты мӕ ӕмӕ мӕ акодтой. Ладикъо, дам, вперед, пошел на фронт. Германия. Мӕнӕй ма дӕ хуызӕн фиййау уӕддӕр зын ссарӕн уыд мӕ бон дӕр. Хорз у мӕ дауыгътой. Фӕндагыл ссӕугӕйӕ поезды ма развӕдсгарджыты скъола каст дӕр фӕдӕн. Шнапс дӕр базыдтон, ein, zwei дӕр. Немыцӕгты-иу уасары куы систон, уӕд-иу сыл уариау куы ныхъхъӕр кодтон, зӕгъы, Хынды хох, нӕ хъуаджы сымах ӕвӕд хох. Хынды хохы та суи нӕ мбарын. Немыцӕгтӕ та-иу иннӕ не мбӕрстой. Хынды хох, дам, ӕмбарӕм. Уый, дам, нӕхи мадӕлон ӕвзаг у, Ладикъо, фӕлӕ, дам, иннӕтӕ се взаг у. Зӕгъын, иннӕтӕ нӕхи къозаг къуыдайраг мадӕлон ӕвзаг. Зӕгъын, топпы кардӕй уӕ цъӕх де рхуд сӕстытӕ ма акъахон Аннасыны. Нӕ колхозы правленимӕ дӕр рарвыстон, зӕгъын, шал немыцаджы уынджы арвитон фыййауӕн. Фӕлӕ мын не сразы сты, се взаг, дам, сын не мбарӕм ӕмӕ, дам, нын семӕ кусы фӕзын уыдженис. О, фӕлӕ, дам, райкоммӕ райххӕстгом гуфтӕй хидаразинаг сты ӕмӕ, дам, нын уырдӕм батымбыл кӕн. Ӕвӕсе хиддӕр гуфтӕй зӕронд хидӕй зӕгъӕн, фосӕ ривӕддонӕн баззади, фаджысы бынӕй фӕкодтой. Уалдзӕджы мой картоф байтӕм Ладикъо тугыл нын аскъуыид. Йӕ дыууӕ кӕрон ӕмбӕрзт куы нӕ баййафой ӕхгӕд, уӕд бирӕ нал ахӕссын ӕмӕ ма махуӕддӕр спайда кӕна уалдзӕджы. Цы зӕгъдзынӕ? Бафӕлварӕм. Гуфтайы хиддӕр, Сухтайы хиддӕр, Чъребайы зӕронд хиддӕр йӕ фарсмӕ стыр пъаркафтӕ, хицауадӕн хъахъхъӕнинаг ӕмӕ бынтон раууатмӕ ссӕуынч, бынтон раууатмӕ ссӕуынч. Чъребайы стыр пъаркы дам мӕ зӕрди тъуратӕ дӕр фӕзынди, сӕ хъыс-хъыс дам фӕсӕуы, лӕппутӕ дам ӕуырдӕм суанг кӕнинаг сты. Мӕ иу раджы та куыд хорз уыд. Бӕлӕгъыл дӕр-иу ленк кодтон, гыццыл хидыл дӕр-иу бахызтӕн, донӕй тӕрсгӕ кӕнын нӕй, фӕлӕ-иу мыл чидӕртӕ ныххӕссыдысты. Йостав сӕ сӕлх уыди, хӕйрӕджы сӕлх. Ауыл-иу сбадт ӕмӕ йӕ тӕккӕ сӕрмӕ куы схӕццӕ дӕн, уӕд ма иуырдыгӕй Присмӕ, Мелекомӕ, Журоймӕ дӕр аныхӕстӕ кодтон. Йӕ сӕрӕй кӕсгӕ ма имӕ ма ӕртӕ Чеселты уӕле чъыры комы ме ркъуссоны куы фӕцӕйцыди, уый дӕр уыдтон, цӕй дзӕбӕх-иу уыди раздӕр. Ничолӕй сараздзысты-мӕ. Мӕн ныфси ӕмӕ сырӕзты уыдысты иууылдӕр аудун ӕмӕ хъахъхъӕдгонддӕр сӕуджысты. Уыцы ныфсӕнды сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй. Уырдыг кӕм вӕййы, уым хӕрд дӕр вӕййы. Хӕрд таджы куыннӕ вӕййы хӕрд, хӕрд нӕ, фӕлӕ хӕрдтытӕ ӕмӕ фӕйлаугӕ дӕр уымӕн кӕнӕм, хӕрдджы кӕй вӕййы. Нӕ, нӕ зӕгъын, уырдыг кӕм вӕййы, уым хӕрд дӕр вӕййы, хӕрды кой дын нӕ кӕнын, фӕлӕ хӕрд, хӕрдмӕ. Ах, кӕсыс, ӕмбисондӕй мын жуапп радтай, дӕр куыддӕр ахъуыды кодтон. Стыр паркы тагъддӕр куы саразиккой адӕмӕн улӕфынӕн, салазун арӕзтӕй, кӕннод та исчи магазинтӕ ӕмӕ къафетӕ саразджысты. Иухатт дам чидӕр хицауады кусӕг мӕ зӕрде стыр уазӕгдон аразынмӕ хъавыд. Ӕмӕ Моикъа дӕр. Цӕй Моикъа? Моикъа нӕ, Моикъа. Машинӕтӕ кӕм фехсынц, хӕудон афтӕ хонынц. Ай диссаг нӕу ӕнӕуи, Чъребайы магазинтӕ ӕмӕ къафетӕй байзаг фыццаг уӕлазгуыты. Мӕ зӕрде, дам, изӕрыгон хъӕргӕнӕг куы разилы, уӕд, дам, имӕ асив фӕхӕссы, цӕмӕй, дам, дыккаг уӕлазыджы рудзынг бахойа. Ӕрбайхъусӕм Асасинка, иу дзӕбӕх адвокаты кой никуы фехъуыстай. Петяйы ӕппӕлыдысты. А, Петя, мӕгуыр рухсагуат йе нусон бынаты хорз лӕг уыдис. Фӕлӕ дӕ сфӕрсын уӕлӕуыл чи ис, ахӕм. Аща сӕ зоны, юристы скъола каст фӕдӕ, ма дӕ цӕмӕ хъӕуы? Горӕты хицаумӕ хъуамӕ куырдиат ныффыссын кӕнон, цӕмӕй стӕм иу нывӕнджын ном аивын кӕной. Мӕгуыры бонтӕ ӕмӕ советон хицау сырх тырысайы бын сырх жоры сур куы расидтысты. Советон хицауад ма ис? Рогӕй нал ис. Ленины ныв ма дӕлӕ телеуынады завхоз Валойы кабинет тагъдӕй лӕууы. Никӕмӕн дам ӕй ратджынӕн. Сырх жор ма ис? Уый дӕр нал ис. Сырах сузӕн дурмаджы баззад, мӕ жуары дуртыл тадӕм сӕ бырӕттӕ калын шалдӕразы. Уымӕ стӕм иуны уынг ном дӕр аивад, сывӕрӕтыл базары уынг. Ӕнӕхъӕн дӕргъӕй-дӕргъмӕ уынг у иууылдӕр дуканитӕ, хӕсӕрттӕ уыйбӕрц нӕй дуканитӕ джысол ис. Пырхымӕ сыгъд хӕдзӕртты бынӕттӕ дӕр ныззоня тъутъутъутъутӕ кодтой. Цалдӕр азы дӕргъы сын сӕ бынӕттӕ фӕуӕй кодтой. Гӕр-иу горӕты хицау афтӕ дӕр загътаид, мӕ номыл гыццыл улӕфӕн бынат иу ран саразон. Дӕлӕ Едысы уынгмӕ бахизӕны лӕппутӕ сахӕм улӕфӕн бынат сарӕзтой, ахӕм. Диссаг у, диссаг, уӕсӕбӕнацӕнӕн ӕтъотъойӕ куыд аззадис, ӕнӕзанатъойӕ зӕгъы, магазинджы куыд ничи ачарызта, кӕнӕ хаши хӕрӕн къафет дыргуисыджынӕй хаши. Уӕсӕуынгыл чи сӕры, ӕмӕ уырдӕм хӕстӕг ӕвдусӕг лӕппутӕ сты Сосинга ӕмӕ сӕ сомбоныл хъуыды кӕнынц, уозгӕ дӕр ӕм никӕй бакодтой, сӕхицӕй дӕр дзы ничи ницы сарӕзта, хӕусы дзӕбӕх улӕфӕн бынат, ӕз дзы уыдтӕн. Омӕ сагӕйдӕр Лодику 10 ӕмӕ 20 азы дӕргъы горӕты шолхисауӕд ӕмӕ исчи ӕуды номыл исты сарӕзтаид. Уӕртӕ Цӕгат Ирыстоны горӕтгӕрон районы хицау чи уыдис, Ерцъойаг Теветы Резойы лӕппуйы цилиндр кӕй дардта, уый тыххӕй нӕ фӕмысын адӕм. Чидӕртӕ кӕй арӕзта мӕ номыл чидӕртӕ кӕй баззад, уый тыххӕй йӕ фӕмысын абон дӕр. О, уӕдӕ мӕ гӕрды та иу метр на метр къахвӕрӕн уӕддӕр сараз. Постайы сурӕй уалӕ вокзалы гӕрон къахвӕрӕнмӕ лизгӕ-лизын цалдӕр хатт фӕсӕйирвӕзтӕн. Зӕронд лӕг дӕн ӕмӕ амӕй размӕ дӕр фӕсӕйлыгътӕн. Владико, кӕдӕм лидзыс, ӕцгӕн дӕхи Олимпиадӕмӕ цӕттӕ кӕныс?